Genesis chapter 8. Modimo o ile a gopola Noa le diruiwa tšohle le diphoofolo tšohle tša lešoka tšeo di bego di na le yena ka leselawatleng. A fukiša phefo, mme metsi a thoma go ya fase. Methopo ya lewatle ka fase ga lefase le dithibo tša mafula a legodimo tša tswalelo. Pula ya khula, mme metsi a ya fase ka gonnyane matšatši a 150. Ka letšatši la 17 la kgwedi ya bošupa, leselawatle la roka mathabeng ye nngwa molokolokong wa dithaba tša Ararat. Metsi a fela a eya fase, mme ka letšatši la pele la kgwedi ya 10 dintlha tša dithaba tša bonala. Ka morago ga matšatši a 40 Noa a bula lefastere, gomme a ntšha logo kubu. Lona le ile la ske la boa, eupša la fofa gohle go fihlela metsi a gopela saruri. Ge go le bjale, Noa a roma leba go yo bona ge ka ba metsi a ile fase. Fela ka ge metsi a be a sa khupeditše lefase ka moka, leba le ile la hloka mo le ka kotamago gona. Le ile la boela ka leselawatleng, mme Noa a obeletša letsogo, a le swara, a le tsenya ka gare ga lona. A letela gape matšatši a mang a šupago, a tsebe go roma leba le la gape. Le ile la boela go yena mantšhibua, le momile letlakala le leswa la mohlware. Ka gona Noa a tseba gore metsi a ile fase. Ka morago ga fao a latela matšatši a mang a šupago, a tsebe go roma leba le la gape-gape. Ka lekgale le ile la ske la boa. Ge Noa a na le mengwaga ye 601 ka letšatši la pele la kgwedi ya mathomo, metsi a gopa. Noa a šutiša tlhaka ya leselawatle, a lebelela ka gohle, mme a bona lefase le thoma go oma. Ka letšatši la 20 le metšo ye šupago la kgwedi ya bobedi, ke ge lefase le omile. Modimo a re go Noa, tšwa ka leselawatleng le mosadi le barwa ba gago le basadi ba bona. O ntšhe le dinonyana le diphoofolo le digagabi ka moka gore di tle di ate di tlale lefase ka moka. Ka gona Noa a tšwa ka leselawatleng le mosadi le barwa ba gagwe le basadi ba bona. Diphoofolo le digagabi le dinonyana ka moka tša tšwa ka leselawatleng ka dihlophana go ya ka mehuta ya tšona. Noa a agela morena aletara, a tšea e tee ya mohuta o mongwe le o mongwe wa diphoofolo le dinonyana tše di hlwekilego, mme a di tšhuma mo aletareng ya ba sehlabelo sa go tšhungwa ka moka. Monkgo wa sehlabelo seo wa thabiša morena, mme ka pelong a re, nka se tsoge ke rogakile lefase gape ka lebaka la seo motho a se dirago. Ke tseba gore go tloga bofieng megopolo ya gagwe ke e mebe. Nka se tsoge ke fedišitše diphedi ka moka gape. Ge lefase le sa le gona, go tla ba le nako ya go bjala le nako ya go buna. Ka mehla go tla ba le go tonya le go fiša, selemo le marega, mosegare le bošego.